Zeze ndi mkazi wake Dorothy ndamenetu amenena akayimire nde kuti Malawi ku India amwene kuchita kusankhidwa special akuti pa anthu onse amene ali kuno ku Malawi amene tikuwatumiza kuti akayimire Malawi ku India kumenekoko nde kuti tupakopano umenewo ndi Zeze komanso mkazi wake Dorothy. Ife ndeti asankhadi amenewo ndetu basa ndi m'manjaro pwapwapwa akupita amenewo zabwinozabwino kina kuno madzulo kumazangobva iye ayita khasulaso basi ndekuti zochitika zimene zijazira ayi zokhala motani ibola chanichani ndiyemwe ikupangitsa zochitika zake ndiziti nanga kodi zikuyenda motani nkhani zomangoyambalo ndi pakula sitiforokoze kunena kuti tu mu dziko munotu muli embassy ya India yomwetu imatchedwa kuti no the High Commission of India in Malawi ndipo tu zomwe zachitika ndi zonena kuti ku embassy imeneyi yakazembe ofesi yakazembe anapezeka zonena kuti tu asankhano tsopano Zeze Kingston ndi mkazi wake kumkumano wina omwe ukutchedwa kuti no Fourth India Africa Forum Summit omwe ukuyenera uchitike ku New Delhi kapena kunena kuti tu undi msonkhano wa namba 4 okhudzana ndekuti ubale wa India ndi Africa ndekuti anthu ochoka ndekuti m'mayiko osiyanasiyana ku Africa kuno asankhidwa kupita kukayimira Africa ku Malawi kuno dziko lina lililonse atengako ndekuti anthu apite ku msonkhano umenewo kukambirana kuti no pangakhala ubale wanji pakati pa dziko la India ndi Africa continent ya Africa ndekunoko ku Malawi amene anasankhidwa ndekuti ndi amene watu the Kingstons amatero eti kuzinyadira ndeno anthu ndizoti amene ndekuti apite kumeneko ndipo msonkhano umenewo umene ukayamba pa 28 May 2026 kumakatha ndekuti pa 2 June 2026 ndipo nkhani yatuluka dzulo kunena kuti anthuwa asankhidwa ndipo analoto okondwera ngati Dorothy mmadziwa kale mama ajatunde amayipatsa moto kwambiri anabwera pa tsambalo la mchezo kudzayankhula iyayi izi ndi zinthu zofunikira kwambiri zithandiza kunena kuti no dziko lino ubale tiyambe kutani kuona kuti India kodi ndiyotani zitithandiza mapindu ena ndi ena ayi tipitadi kumeneko kukatani monyadira kukayimira ndekuti no Malawi kenako ndimete kumvano madzulo kunoti yayi zakhasulidwatu kotekoto osangoti kuti ku Malawi kuno akhasulidwa komano wakhasulidwa ndekuti m'mayiko monse mmene mayenera muchoke anthu kuno ku Africa onse sapitanso ku India pakanayi panopa chifukwa chotina kuti chani chifukwa chonoti India ikuopa nthenda ya Ebola ena kumakamba Ebola etu kunja kunotu kuchitika zambiri ku Congo ndizonena kuti nthenda ya Ebola yayambanso kufala kumeneko ndipo anthu akutani akufatu kumeneko ndi nthenda ya Ebola zochitika zimenezo kungoyamba ndekuti mawiki apitawa yayambano kufala kukolera kwambiri kukolera moto ndekuti kale kumapezeka kuti kufalezedwa ndi anthu zoyendayenda ndeku India kuja kuopa zonena kuti anthu aku Africa awo angapezeka zoti kapena mwina ndege omwe anakwera wina asanakwera ali ndi Ebola mpando umene anakhalawo apatsirana uyo abwera kudzayifikitsa kuno kuopa zimenezozo nakuona kuti Ebola komweko ku Africa uko sitikufuna ifike kunoku ndekuti ku India zikateretu apa ndekuti basi tu ayi ndithu zayima moteromo funsobe ndionena kuti kodi mutino iwowa anasankhidwa nongata ndani fo ndiri penepo paine sitikupesesa kodi sisa amene akhala anthu akuboma kusankha kuti anthu ena ake amene angakayimire kodi iwo anasankhidwa ngata ndani of course ndi ma stars chimenecho ndio sitingachotse yayi ma Kingstons ndi ma stars Zeze ndi star mkazi wake ujeso ndi star fajani ndoti tupaja ndi president wa film association awapanga mafilimu chani ndi social media influencer mwayiona ndi mabloga sitikakale pasi kuti no these guys ndi anthu opanda mayina ya ndi ma star koma kodi no ali pa capacity yonena kuti angakatenge zina zake zoti zingatithandize kuno ku Malawi kodi akakapanga contribute zinthu zofunikira zoti no mala nzeru zabwino akapita umene kuja we don't know their intellectual capacity koma at least timazo zoti nzimayi uja sondwa nzeru kwambiri we don't know kuti Zeze anaphunzira motali koma nzimayi uja ali ndi masters paka nali panopa kodi no anapita penepo kuti no ali ndi ma qualification otani zinthu ngati zimenezo kapena amangoyang'ana kuti no ndi master basi ayi tiyang'ane komano zimene amafuna akapange kumeneko ndi zonena kuti tu amayenera ndekuti akayang'ane nkhani zokhudzana ndi innovation landscape kodi no nkhani zokhudzana ndi zamaluso kupititsa patsogolo maluso kaya ndi ma invention yawo kupanga kachigayo chani kodi zimenezozo
zimayenda bwanji kumeneko nanga kuno angaphunzire kuzotani kumeneko. Nkhani zokopa alendo I think magayiwa ndi akakhala pa position yabwino mwina kukopa alendo. Nkhani zachikhalidwe Indian culture kodi zimayenda bwanji zikhalidwe za India nanga maubale tsopano angakonzedwe bwanji pakati pa maiko aku Africa ndekuti ndi India ndekuti nofa zina kapena zikaona kuti kodi tingathe kukopa anthu ena ake kuti mwina akabwere ku Malawi ma Indians azapange ma business kwambiri kapena azasigule chani kapena kodi angathenso kumati pasinso mwina kunoku kapena mafana azibwerera kudzaphunzira kuno ma scholarship partnership ndi amene azikayang'ana zinthu ngati ziti zimenezozo ndifunsobe uno kuti magayizi awo kuti anangatha kakwanisa kagwira tingoti akapita akakwanisa nkukati imirira kumbali izizi kapena akabvaya kumeneko yangokhala mapwando okhaokha anthu awo amakonda mapwando kuti zimenezo ndi zilungamo tisamata kunena mobisaso mapwando ndi amawakonda kapena kangokhala mapwando okhaokha kumayang'ana zinthu ngati zimenezozo. Koma amene andithu kuti akafike mu zinthu zochuluka kwambiri akakhalemo zinthu zochuluka kwambiri amene mwachisanzo amene ande kuti akakhala umene akakomananso ndi anthu amaiko osiyanasiyana takambakale za innovation development tourism zokopa alendo chani maubale pakati pa maiko mwina anakatha ndi kuti kukathandizira kumbali zimenezo. Komanso amene ande kuti akakhale nawo pa international Big Cat Alliance Summit imene zine zoyang'ana zokhuzana ndi kuti ndizani ndi zachilengedwe kodi zachilengedwe zikukhala motani nyama zikumaphedwa kodi kapena tingakhale pasi ndikumaona kuti nyama zina zake zikutetezedwa zinthu ngati zimenezo iti achina lion achina ndi kuti achina leopard nyama zimene zikuphedwa zikumakhala bwinobwino ndithu muzinkhalango zathu ma game reserve osiyanasiyana m'maiko amene timachokera amene ukakhala nawo pachani pazokambirana ngati zimenezo amene ndi kuti akayendenso ndi kuti madera osiyanasiyana aku India awo akaone kuti kodi uku kuzimakhala motani uku kodi kwamasungako chani iyayo nanga kuti zachikhalidwe zimayenda motani museum yawo ndi yotani history yawo ndi yotani amene akakhale nawonso pa zinthu ngati zimenezo ngati mbali imodzi ndithu ya ulendo umenewu. Komano so unfortunate aukhasula pakanali pano sizoti ndi kuti akhasuliratu iyayi auyimitsa akunena kuti mwina kutsogolo kunoku azaona kuti kodi angayeso madete ena ake koma pakanali panopa chifukwa cha Ebola ndi Ebola yakuti itendi lero chifukwa cha Ebola akunena kuti ayimitsa zinthuzi so sad. I'm sure awa achina Kingston ndi kuti ndokhumudwa kwambiri chifukwa ndi kuti anakonzekatu anayitanidwatu kupita mpaka nakutani ku embassy komweko koma akauza ku India timapereka moni chonse ku India timapanga chonse zikavala chonse mayendedwe chonse iya ndakumeneko chonse kumapa saka tukafamiliarization ndi kanga tudakwakonzekeretsa choncho ayi ndithu koma sizinayendepo twapa akuti sapitaso anthu aja sad for you koma we knew kunena kuti inuyo you are so much happy munasangalala kwambiri kuti mupita kukapanga represent and zinakakhala zabwino kukapanga represent sizoti ife tokhala pasi nkomano kuti ayi simene kukapanga represent inu ngatakusankhane ndikuti aonamo zina zake mwa inu zimene malingana ndiwo amasankhawo ndi anthu aku India ndetaone kuno kuti inu lifestyle yanu mmene mmakhalira zinthu zimene mukutekera kwanu ndi mmene kulili ku India ndi kuti munakatha kumatcha kuna zinakatha kukamatcha bwino kusiyana mwina ndi anthu ena ndetengani noti zani for you to be chosen then there must be something good new chimene anaona ndi let's hope kuona kuti nomwina akazipanga resolve anthu ake so muzakhala ndinuyo mwina mukapange represent and kumene kwako ngati zizateke tizathe kuzaona komwena maphindu ena ake otherwise zima meetings izi zimachitika koma sitimaona ko phindu lina lililonse zima meeting ngati zimeze kodi no Africa timapindulapo chani kodi no ngati no chabwino ngati no Malawi tikapindulapo chani nde tizakhalabe maso athu ali kwa inu ngati muzapite tizakhala kumayang'ana kuno kuti no okay ndete bweresereni no tizaona report limene muzatipase kuti kodi muri mwabweretsa report ndi report lotani fa panda sizokhudzana so ni mablanda anu ngati Kingstons ayi koma ndizokhudzana ndi Malawi kuti okay mukayimira Malawi simukayimira the Kingston simukayimira Film Association simukayimira kapena zeze jani iyayi koma mukayimira no Malawi akusankhani ngati fans yomwe mukayimira Malawi kumenekoko ndekoti ndiphindu lanji limene mwabweresa mukapita kumeneko ndete maso athu azakhala alipoteropo mwina this time mungathe kumayigwisa bwino ntchito kukhala pasi nkumaona okay kumeneko chakwa kuti kukhalanso kwambirana ndati maiko osiyanasiyana kodi maiko ati ndati amene tingathe kupita mwina nkukayeza nawo ku anthu akumeneko kodi tingamakayang'ana kodi mbali za business tikakumaneko ndi anthu amene ali m'maiko oti achita bwino mbali ya business kumenekoko aku Africa konkuno ndikucheza nawo komayendesa bwanje kuti kamazabwera ndi report lokhwima kumbali yone kuti India nanga ndipindula njomwe tingamapindule ku India kwati inawo amwenye kunoko
dziko wanu ndalama wathu taona kale zomwe akuchita. Kodi kapena mwina mwake tingaona kuti tione kodi ana athu anganyamuke kuno azipitanso makaphunzira ku India kumene kuchako, ndi mapindu anji amene angakapindule kumeneko ngati ngazije mwina muzizayang'ana zinthu ngati otherwise mayikidwa pa position yonena kuti mukagulitse Malawi kunjako, osati mupite mukamenye mapwando iyayi. Mapwando anu ali apo koma mukagulitse Malawi, ndi mukakayigulitse bwanji no Malawi kumene kuchako kukayitanira malonda kuti no anthu azitha kumabwera kuno komanso anthu azitha kumapita kumakapeza kumapindu ena ndi ena. Anyways nkhani yake ndi imeneyo magayi, tiyang'anenso zina pa desk pa akuti